Il existe un dictionnaire sans papier, sans couverture, sans ordre alphabétique strict. Un dictionnaire écrit par le vent, la pluie, la lumière, les racines. Un dictionnaire amoureux de la terre. Chaque mot y est un fragment de beauté, une émotion, une mémoire. Ce ne sont pas des définitions, ce sont des respirations. Je vous invite à le feuilleter, lettre après lettre, image après image, non pas pour tout comprendre, mais pour simplement sentir, regarder, aimer. L'arbre est un veilleur. Il ne part jamais, mais il voyage avec le vent. Ses racines s'enfoncent dans le silence des profondeurs, pendant que ses branches écrivent dans le ciel. Chaque arbre est un livre. Il a ses cicatrices, ses nœuds, ses élans. Il a vu des saisons passer, des enfants grandir, des oiseaux naître et s'envoler. Il est patience, il est mémoire. S'asseoir sous un arbre, c'est revenir au centre du monde, sans bouger. Écouter un arbre, c'est entendre la terre respirer doucement. Peut-être qu'un jour, nous comprendrons que les arbres parlent. Il nous faudra simplement apprendre leur langue. L'eau est mémoire. Elle se souvient des glaciers, des rivières, des larmes. Elle relie les montagnes aux océans, les nuages aux racines. Elle est partout et ne tient nulle part. L'eau façonne sans violence. Elle polit la pierre, creuse les vallées, nourrit le sol. Elle connaît la patience. Elle connaît la danse. Elle joue avec la lumière, chante sur les toits, murmure sous la mousse. Regarder l'eau, c'est se souvenir que tout passe, tout change, tout recommence. Et dans chaque goutte, il y a un peu du monde entier.
La flore pousse en silence, mais elle raconte tout, de la mousse sur les pierres au cèdre millénaire. La flore est la mémoire verte de notre planète. Elle purifie l'air, soigne les corps, inspire les âmes. Elle vit pleinement le matin, le soleil, la pluie. Elle nous enseigne la délicatesse, la grâce sans orgueil, la beauté sans besoin d'être vue. Dans chaque graine sommeille le monde de demain. La lumière ne se montre jamais deux fois de la même manière. Elle danse, elle glisse, elle découpe, elle caresse. Elle donne une âme aux choses les plus simples, une pierre, une feuille, un mur. À l'aube, elle est timide. À midi, elle est éclatante. Au crépuscule, elle devient or. Elle invente des tableaux que personne ne signera. Et pourtant, chaque rayon est un geste d'artiste, un mot de poète. La lumière est patiente. Elle attend l'instant juste pour apparaître. Et si l'on prend le temps de la regarder, elle nous apprend à voir autrement. La beauté n'est pas toujours dans la chose, elle est dans la lumière qui l'effleure. C'est la peau de la terre, plissée, cabossée, sculptée par les vents, l'eau et le feu. Le relief, c'est ce qui rend chaque lieu unique. Vallées, collines, falaises, des formes qui dessinent nos paysages, nos légendes,
nos attaches. À force de lisser, d'exploiter, d'aplanir, nous oublions que le relief est aussi une langue, celle que la terre parle encore à ceux qui l'écoutent. Et si on réapprenait à lire ce langage, dans la courbe d'une racine, la ligne d'un versant ou le parfum d'un sous-bois? Il est encore temps d'aimer la terre. Le sol est plus vivant qu'il n'y paraît. Il est source. Sous nos pieds, une foule invisible travaille, transforme, respire. Le sol est un ventre ancien. Il reçoit, il nourrit, il prépare le renouveau. Il accueille les graines, les racines, les os. Il garde les secrets de l'hiver, les promesses du printemps. Sans bruit, il porte le monde. Et pourtant, trop souvent, on l'oublie. On le piétine. Mais quand on s'agenouille, les mains dans la terre, alors quelque chose en nous se souvient. Nous venons de là. La terre ne nous appartient pas. Nous lui appartenons, comme les rivières, les herbes, les insectes. Elle porte tout, elle supporte tout. Nos pas, nos blessures, nos oublis. Et pourtant, elle continue de nous offrir des matins, des forêts, des silences étoilés. La terre, c'est l'humus, le battement profond, le berceau commun. Elle parle par les racines, elle respire par les vents, elle rit par les sources. Et si nous levons les yeux, ce n'est que grâce à elle. Elle nous porte, elle nous pardonne, elle nous attend. Aimer la terre, c'est peut-être simplement la regarder chaque jour
comme on regarde un être aimé, avec respect, avec gratitude, avec émerveillement. La vie des animaux, c'est le monde qui bouge quand on ne regarde pas. Ce sont des yeux dans l'ombre, des pattes dans la rosée, des ailes dans l'air. Elle vit, discrète, attentive, sauvage. Les animaux n'ont pas de mots, mais ils parlent. Par le galop d'un cerf, la patience d'un renard, le vol d'un papillon, chaque battement d'aile est une réponse au monde. La faune n'est pas un décor, elle est une présence, un souffle ancien que l'on doit mériter d'approcher. Et si un jour un animal nous regarde vraiment, alors nous saurons que nous faisons encore partie du vivant. La terre n'a pas besoin de nos discours. Elle attend seulement notre attention, notre capacité à voir l'invisible, à écouter le silence, à reconnaître le miracle dans une simple goutte de rosée. Ce dictionnaire amoureux est inachevé et il le sera toujours, car il y a autant de mots que de regards, autant de définitions que de cœurs. Et si ce film n'éveille qu'une seule chose, que ce soit cela, le désir de marcher plus lentement, de regarder plus profondément et d'aimer la terre un peu plus tendrement.